Un felis felis siman pa boso tur di bendishon. Ta mi sintá aki kaminando pa e soño sintá na na metro ki ta bara metro bini. Si mi delegá mi motivá boso un ratu. Kinan ku ndeki merta un bia mas di worst of Kutchman. Think act better result. Si na primer lugar mi kier a manda un Echt un bendicion y hopi forsa pa hendenan di Sint Maarten ayanan cu ta pasando den momentonan hopi dificil. Vooral hendenan tambe di Cuba, hendenan di Florida awo cu e bananan e ta pasando. Y danki Dios e Jose, pa colmo ta mi nomber memey, e ta cuminsa cu Jose tambe mi nomber memey ta, a pasa bay aya bananan cu Sint Maarten no a yega cu mas cos. Comprende? Y laga nos yuda, pasobra wak ora bon ora bo ta yuda un otro no. Ta un bendishon i tantu e bendishon i ta bin pa bo bek. Anto e kos i bo pasa bo tambe. Ke men di yuda ku kiko ta ku bo por no mak di tei. Yuda, importante ta bo ta duna e kos i ku bo kurason. Komende? No mi kere djis djis motiva bo tan di algu ku ya ku e dianan ka pasa ei mi mi a topa hopi kuné. Anto plus mi ta tin un videonan ku mi a wak anto mi a siña algu tambe fichi. No? Si ta over di teoria i praktika. Hopi bia nos ta bon den teoria. Hopi hende ta bon den teoria. So teoria teoria ta kos ku bo ta tende i ku bo ta mira. Hopi hende ta bon den teoria pero den práktika nada nada. Nan ta hasi nada nada. Anto si bo tin teoria anto bo no tin práktika ta meskos ku ta morto bo ta, ta mesun ku tur keda. Pasobra bo ta kana ku e teoria den bo pero bo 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 no ta usando. Niun hende mir'é ta bo so tine, ta bo so tine pa bo wanta. Kaminda nos ta nos ta den bida akinan pa pasa nos, nos bisa pasa nos experiencia over na otronan, nos bisa na e huventud, pa modo cu nan por tin un mihor futuro mañan. Pasobra, laga nos ser sincero, cada mayor ke pa nan yunan ta mihor cu nan, toch? Awor laga nos traha riba e cos aki fecha awoki pa ora nos yunan ta den, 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 bisa den futuro, nos yunan tin un bida mas trankil of mas mihor cu nos mes. Ta comprende mi? Si ta pesey mi kier a comparti esaki de e e sabiduria aki cu bo sa. Wak, teoria ta bon pa bo tine, pero no sin put'e en practica. Pasobra si no nan sucede, manera mi a splica bo rati caba. Nan nan a duna un voorbeeld. Manera un voorbeeld Ikea. Bo ta bay cumpra un cashi na Ikea, e cashinan cu bo tin cu hinca den otronan y toch, bo ta haña bo instruccion. Ok, bo ta lesa instruccion, bo sa bon bon, hey, e palo tin cu bay nan, e nan tin cu bay, e schroef tin cu bay nan, tur cos bo sa bon bon. Pero, si bo no tuma akshon i kende práktika, bo no ta mira resultado. Ke men si bo no hasi nada ku e kashi, bo no ta mira e kashi si bo no hinke den otro. Sa ta komprende mi? Ke men di tantu bal bo tin instrukshon, bo sa tur koko di bai kikiko, anto bo no tin kende práktika, bo no ta mira resultado. Ta tantu bal. Ta mesun ku morto, tur kos keda pasá, pasobra tur kos keda pará, nada un pasa. Ta mesku ku un standbeeld. Un standbeeld ora bo ta pará einan, pará ei ta no ta hasi nada. Algu semper ta susedé ora algu move. Bo sa ta komprendé mi? Meskos ku e video ku mi a manda abou ei di di e Facebook friend di mi Rules, e tambe ta bisa, hopi hende ta hasi orashon, orashon, orashon tur dia orashon, nan tin ku tur kos den man di Dios. Ta bon, pero nan ta bisa den ku den man di Dios nan ta ferwagt un mirakel, un milager pasa. No. E kos si bo tin ku keda den praktijk, si bo no keda den praktijk nada no ta pasa. Keme bo mester kombiná e orashon ku akshon. Pasobra si no nada no ta pasa. Bo tin ku pone pasobra abo ta responsabel, abo ta keda responsabel di kos. Anto e kos preta ku e nan tin bia nan ta duna Dios kulpa di loke ta pasando ku nan. Bisa amo ta hasi orashon di dia pero nada ta pasa. No, pero pasobra bo no pone den praktika. I esei mi ta mak mei kuné. Tambe ta ta hasi el. Tambe ta ta hasi orashon hopi, tur kende verwagt un milager. Pero mi ta ta put'é den akshon, mi ta put'é hopi den akshon. Mi ta verwagt pero mi ta riba dje si. Pero ora bo kuminsá buta ègt akshon riba e kosnan i hasi orashon riba dje, ma mira e kosnan ta kuminsá kana en bèrdat. Ke men di, esaki ta gewoon un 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 palabra di sabiduria di bo san ku ami tambe a siña di hende, ami tambe ta siña, mi tambe ta wak video, mi tambe ta lesa buki. Ke men di. Esei tambe mi kere enkurashá boso na awe minta, ya ku mi ta riba dje kabra mi bisa boso lia lia. Wak, lesa, wak videonan, wak kosnan ku abosnan ta gusta, e kos ku bo ta bon den dje. Si bo ta bon den baliamentu, wak baliamentu. Si bo ta bon den kantamentu, wak kantamentu. Tende ki? Anto, wak loke nan ta hasi bon, anto kombiné ku bo mes su kos. Pasobra abo ta bon den kos, pasobra bo tin un kos ku otro hende no tin. Bo ta komprendé mi? Pero bo mester tin e básiko si. Einan mi kere yega ku boso. Bon, Pasa un felis vida bosan y felis siman pa bosan bendicion y cora bon tur dia tra un tiki un tiki un tiki den direccion di bo soño bo ta yega bo ta yega bon te grato y la mi kere bisa bosan de laste cos tambe cora contribui cora manda algo pa enan di semana o algo pa enan. Si ta di Cuba tambe manda di Florida tambe hasi algu. Bon? Dios bendiciona boso tur. Aki nan ku ta mas di Wurst of Kuchman. Think, act, better result. Awe dia ta bay cuminsa pa ami. Doei, solamente positivismo. Aki nan trobe ku Nicky Martijn di Wurst of Kuchman. Think, act, better result. Solamente positivismo. Awor e dia ta bay cuminsa. Di bo tambe. Hasi algu bon. Doeg!